Oh, fuck. Jo, was? Hoppla. Ja, hey, was geht? Ich habe jetzt wieder eine Facecam. Ja, Sali miteinander und herzlich willkommen bei Dauntless, mal wieder mit mir, dem Baba J. Leute, heute ist es so, dass ich halt nicht allzu viel Zeit habe zum Zocken. Darum, dass ich das Video noch richtig kann zusammenschneiden kann, dass es auch nice wird für euch. So, machen wir heute einfach nur zwei Eskalationen. Und ja, dafür kommen wir noch Besuch über. Und zwar kommt der Mumu nachher gerade noch dazu. Er wird dabei sein bei den Eskalationen. Und ja, ich habe Freude, dass ich da meine Facecam habe, dass ihr meine Fresse könnt sehen, müsst vertragen. Keine Ahnung, ich habe es so platziert, dass ihr immer noch könnt, so den Daumen auf den Bildschirm drauflegen, dann müsst ihr mich nicht sehen. Aber ja, da bin ich und ja, wir machen heute mit Schwert sind wir dran. Ich habe da im Hintergrund schon die ganze Zeit gesehen, mein Bild, das ich ausgerüstet habe. Ich nehme da, ne, machen wir da mal schnell diesen da. So, dann kann ich da meinen Kopf ein bisschen auf die Seite nehmen. Ich sehe da auch den Dings da, den ich drin habe und der da unten, so da, sorry, ich habe noch ein bisschen das Problem mit dem Spiegelverkehrten. Ja, der da, so, der da. Das da ist noch der für Angriffsgeschwindigkeit. Aber, ja. Und ja, ihr seht, es sieht besser aus als früher, wenn ich da meine Facecam eingestellt habe. Ich muss es noch besser anbringen, wenn ich dann andere Programme benutze, sodass es hübscher aussieht. Jetzt gerade bin ich da irgendwie ein bisschen durchsichtig so und ich kann das gerade tatsächlich nicht ändern. Ich habe keine Einstellung auf dem Programm, das ich jetzt da gerade benutze. Ja, hat ein bisschen Nachteil, dafür ist es relativ benutzerfreundlich, gut für so Vollidioten-Anfänger wie mich. Ja, aber Problematik ist halt da, dass ich auch das Bild so, ich bin nicht zufrieden damit, wie es aussieht. So Leute, also, der Mumu ist jetzt auch da und es ist jetzt so, dass bei ihm Epic leider ein bisschen rumspinnt, darum müsst ihr einfach mit mir vorlieb nehmen, aber ich gehe jetzt da schnell die zwei Eskalationen machen und für euch kommt doch da noch ein freundliches Hallo vom Kahn. Hallo. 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 So, gut, also, dann würde ich sagen, wir sehen uns gerade wieder, wenn ich auf der Eskalation bin. Ich muss, Pff, ich muss Eis aufleveln. Ich hasse Eis. Okay. Sind wir ja auf der Eskalation. Au. Arschloch! Oh gut, kann Schilder. Nee, hat nicht wehgetan. Ach, das schon. Oh. So. Okay. Langsam ist besser mit der Lunge. Ja, nehmen wir da Truppenziel mit. Jetzt haben wir da vorne so einen verrosteten Skarn und so einen verrosteten Biber. Scheiß Justin. Und diesen da. So. Beyblade, Beyblade, let it rip! Beyblade, Beyblade, let it rip! Ja, unverwüstliche Beyblade! So, nice one, schön bam! Gut. Ah, geht doch. Jetzt kann ja wieder Schießwerk kommen. Ja, vor allem, laber ich normal. Schon. Ja, erzähl uns etwas Cooles, Mama. Ja, was soll ich erzählen? Oh ja, Epic Store ist down. Ja, voll. Ich schwöre, ich muss sagen, so. Nein, sorry, aber seit Games online gegangen sind, ist alles so spitze geworden bis zum Grad nicht mehr. Sie versuchen etwas zu reparieren und zerstören etwa 10 Sachen weiter. Nein. Dreh zu, hör auf. Hast du es mit Stempeln? Gut. Gut, nicht abhauen. Schlag ihn da. Er mag dich nicht. Ja, ich weiß doch. Hey, oh, Fickerei. Kann ich dich nicht bei Steam, bei Discord mit Bildschirmübertragung dazu oder was? Ja, könnte ich schon, aber bei mir in der Leitung würde ich das vielleicht nicht machen. Ja. Später, dann ja. Wenn du auch ein bisschen bessere, stabilere hast. Ja. Nicht, dass auf einmal der Router in seine Atom sitzt. Da kommt der Kaffee klettern von der Router. Sagt, du elendiger Bastard, Mann, was erwartest du von mir? Bei der magischen Eisblock, Kristall. Wo bin ich eigentlich stehen geblieben mit dem Hammer? Glaubst du, bei Level 18? Ah, nice. Auch weniger nice. Oh, und weg, und oh, und oh, und au. Ja, ich habe ihn gleich wieder gedrückt, aber wollte nicht. Ja. Das ist nice. Ah, cool. Beyblade, Beyblade, let it rip. Ah, Moment mal, eigentlich heißt es ja jetzt bei mir so J-Blade, J-Blade, let it rip. Ich meine, du, was wär's Leben ohne eine kleine Jagd, oder? Ja, das auch. Ja, ich wette, irgendwann wird mir das Zitat von mir so an meiner Beerdigung laufen lassen, nachdem ich ermordet worden bin. Das wird der neue Slogan für The Witcher 4. Join the hunt! Da wieder umeinander Super Marioisieren. Und diese Flammendings da, weißt du. Oh. Ups. Das wäre fast nochmal passiert. So. Das Abendmahl war. Ja, dass ich den Weg nicht richtig laufen kann, weil wegen Blödheit und so. Ja, kann passieren. Kann passieren. Sollte aber nicht brennen. Ja, das ist halt dann. Au, Huso. Nein, was machst du? Nutz keine Spritze, du Hund! Jetzt habe ich mein Ding versaut. Arschloch. Einige, die checken. Danke, Bro, genau das wollte ich gerade sagen. Ja, und jetzt kann ich ihn nicht benutzen, so, weil ich keinen Denkzeug muss ihn für den anderen benutzen. Und der andere ist auch wieder down. Ah, du bist doch ein blöder Hurensohn. Ja, da hat's kein Murat Khan drin. Da haben wir einfach keinen Murat Khan drin, der überlebt. Ja, ist so, ist so. Nein, das ist mein Allrounder-Build, wo mich einfach. Du bist ein Allrounder-Build. Aha, ja gut, so etwas Ähnliches hast du ja gesagt. Ja, Entschuldigung, ich habe dich unterbrochen. Für das könnte ich dich flattern. Ich weiss. Kann ich da mal noch eine Kopfgeldjagd annehmen? Wenn ich nicht zu blöd bin, zum sie finden. Ice, Ice, Baby! Endlich. Was? Bin ich gekommen? Oh, Schubidu, ich wär so gern wie du. Würde gehen wie du, stehen wie du. Number one. Oh, number two. Number three. Drückt mal bereit, ihr Fotzen. Scheiß Fotzenknechte. Herr OTF, du bist ein Fotzenknecht. Pasch 040, du bist auch ein Fotzenknecht. Flo 015, du bist kein Fotzenknecht. Du hast schon bereit gedrückt. Du bist gut. Oh. Und der Pasch 040 hat nachgezogen. Härte Krieger, Alter. Oh, jetzt kommt auch noch der Herr OTF da so. Der Wort Herr OTF, der check ich erst jetzt. Okay. So, Scheiß drauf. Ich geb's auf. Der andere kommt da einfach zu rennen auf so einen Geistbock da. Geistbock. Ja, Okay. so schwertschwingend. Auf die Fresse! Also ja, eigentlich eher aufs Bein, aber ja, ihr wisst schon, was ich meine. Ja, cool. Irgendwie so und ja. Ja, cool. Ja, ist okay, ist voll cool. So, die ganze Zeit auf dem Boden rumliegen. Ja, läuft. So. Gut, irgendwie läuft jetzt wenigstens besser so mit dem Weißt du, was machen wir da? J-Blade, let it rip! Boom! Ja, bald bist du auch wieder mal rip. Ja, erstmal geht jetzt da der Behemoth Rip, bevor ich mal Rip gehe da. King J, Alter, King J. So, Ah ja, Bewegungsgeschwindigkeit, ne, wieso nicht? So Speedy Gonzales und so, nicht wirklich. Aber ja, Wasser kalt. Schweinchen! Boom! Jetzt kann ich den noch raushauen. Oh, daneben. So, immerhin die zweite getroffen. So. Aha. Konzentration. Konzentration. Hat nichts gebracht, hat trotzdem gefehlt. So. J-Blade, let it rip! You spin me right around, baby, right around, like a record, baby, right around, round, round. Ja. Oh, gib mir das, ich will das. So, boom, okay, ja, ich down gegangen. Nicht ganz so, wie ich will haben, aber ja. Gott. So. So, ja, ich kann, für die, die nicht ganz wissen, was ich jetzt meine, ich kann eigentlich, man kann nicht am Schluss vom J-Blade kann man noch so ein Schwerthieb machen und da habe ich ja gefehlt. Das, Ja, passiert nicht so schlimm. Eigentlich, ich würde sagen, nichts Neues. Ja, geht's. Alles so wie üblich. Ja. Same Noob wie immer. Was willst du machen? Ja, es gibt halt solche Leute. Sie lernen. Der könnte nur meinen. Oh, Magischer Stein ergibt uns mehr Bewegungsgeschwindigkeit. Ja, okay. Ah, Hundi, Elektro-Hundi, okay. Challenge accepted, sagt er und hat nicht gefehlt. Okay. Naja, daneben gehauen, aber nicht gefehlt. Ja, jetzt ein bisschen. So. Schlage diese von hinten, weil er ist ein bisschen am Stinken. Immer ja nur mit markieren. Nein, ich kann ja eigentlich diesen machen. Hallo, geh nicht weg. Huso. Nee. Das hat mir natürlich gut. So, ja, gut. Oh. Ja. Man kann nicht immer treffen. Nee. Ich würde zuerst sagen, man kann nicht immer treffen, aber das stimmt nicht, kann man schon, nur nicht, wenn man so ein Noob ist wie ich. Ja, irgendwie schon. Aber nur fast. Böses Bau war böse. Hurensohn, immer am Teleportieren. Das mal hat mich nicht verwünscht, der Spaß. Oh. Come on, noch ein bisschen, er ist bald down. Boom. Ja. Okay, dann nochmal. J-Blade, J-Blade, Land. Oh, er ist schon down. Hui! Oh, magischer Stein, was gibst du uns? Schon wieder Bewegungsgeschwindigkeit. Nein, fick dich, ich nimm dann den Mantel. Wieso ist besser? Ja, jetzt bin ich ein Blitzdings. Ja. Ist das nicht schon vorher gewesen? Wie geblitzdingst, so von meiner geistigen Leistung her. Aber von meiner geistigen Leistung her. Oh, come on, bitch! Ah! So, boom, boom. Nice one. Einfach drauf bashen, diese, solange ich kann. Boom, bam, bada bing. Ja, Alter. So. Schon wieder daneben. Ja, danke schön. Lol. Was ist passiert? Ich bin plötzlich so zwischen Eisblöcken gefangen gewesen. Ja, weiß nicht, ob das so gewollt war. Ja, das würde ich sagen, hast du mal wieder vergessen auszuprobieren. Ja. Ich habe jetzt gemacht, fick dich. Ich habe noch gerade ein riesen Epic Fail. Wie wär's mit Go Revive gekommen? Ah, danke, Herr OTF. Das ist doch ein netter Versuch gewesen, so. Lol, wir haben es wieder nicht geschafft. Das ist nicht gut gelaufen heute. Tja, was soll ich sagen? Ich bin Noob. Kann passieren. So Leute, wir sind zurück in Ramsgate. Und ja, was ich jetzt angebracht habe, ist da die eine Kopfgeldjagd ist abgeschlossen. Das haben wir, zwei Kopfgeldjagden habe ich abgeschlossen, stimmt. Das haben wir angebracht. So, die Session. Ja, läuft. Top. Gehen wir da doch gleich mal an. Alter, noch zwei Kopfgeldjagden angebracht. Ich bin doch so scheiße. Ja, gut, dann nehmen wir da irgendwie 12 Behemoths mit. Gut, also viel Spaß damit. Oh, cool. Wir haben da einen Scan. Mit Schildern, dieser Gott. Nehmen, Dankeschön. Yes, sir. Oh, au. Scheiß Schild. Au, Arschlocher. Oh, oh. Fuck, ja, gemacht, Mann. We don't know, because I don't Aha, see. aha, ist gestärkt so. Ach so. Bin ich wieder die Schattenversion gewesen. Oh, mach Beyblade. Yeah. Me don't know. Me don't know because I don't see. You don't see anything. Yes, Ja, so I etwas don't. kann passieren. I don't see anything. Why can't I see anything? Maybe because... Because you're the Grinch. Maybe, Probably. Maybe, Most likely. Maybe. Schön. Läuft, Alter. Und so machen der Geist auf Killer Beyblade. Boom. Ah ja. Bevor Mann. ich vergesse, ich habe mir den Film Cruella angetan. Okay. Und? Es ist ein weiterer Versuch, so etwas Ähnliches wie Maleficent zu machen. Der Film. Ah, okay, also schlecht oder What the fuck? Wie sieht ich das am besten formulieren? Am besten. Ey, Bro, ich bin gerade irgendwie verbuggt, mit dem Beyblade hebt gerade irgendwie unendlich. Ja, dann ist ein Bug. Oder du hast einen riesen Lag. Eins von beiden. I don't know. Me don't know. Me don't know too. Looks cool. Ja, was? Von meiner geistigen Leistung her. Oh nein, ich hab's versaut. Oh. Gut, das ist auch gemacht. Abgeschlossene Quest. Ja, langt leider nicht zum das Level weiterkommen, braucht noch ein bisschen mehr. Aber egal, Leute, das wäre es für heute. In dem Fall danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay und der Kahn. Peace.